tua patanyo patangjo pagi kadu talunju anamunyo jari sanisaran cara dia pandai di dalam nagari untuk penunjuk ikojo ini. Kau tua penunjuk itu dan ini ketiga panamu si jari mati semisal kuat nengaga berani. Sanisa tentara dengan polisi kampe banamo si jari mani. Kaum tua palakeka nintan yopodi kasalam tenggang di anak negari Nanduri mo kalingkyo negete sakali umpam murayan di dalam nagari nan bali mo itu kenda sa padu ako karaju sa pengkimaju seorang maelo na lain mengaju ko basali siapa kalau maju panggulu orang labanya di cakoratu anta kasini anta kasitu najan tangan labagitu dari kami hebat padola nilai mangko nilai kami sambung karena dosa abadno iyo ado nalan nambasa iyo ado baraka arano landekarano nalanegildiran iyo ay latibo populo manoi ilayo kami ilanyo ya puya di manorati inganyo iman lainan hilang dan tuneri timboyo lanan ibaran laneta banamalan dan turesu umuryo kami ba aduh dari lala alayo Allah la ilaha illallah ya mulai Allah
ban tiap pada kita Lai penting lai sekali dari bidang lai agama Islam agama kita oh surah jota kado di dalamnya utang di kita menjalankan saja oh ai saudara rapi dan penuh Wahai saudara ya ikiwani oh la ilaha illallah pamaniyati dijadikan cermin langit hijau bumi pemandang siari maju di sini oh melihat alam memandang diri melihat diri di dalam diri ada hakiki lai ada majasi Ilanan dipandang dan lahir batin terkasih oh di dalam nan batin rahsia tersembunyi oh kalau si hari bijak memandang dari nan asuh inyo berbilang disimpan semuanya disatukan pandang mana kulima tampilnya ilai Manolah Tuhan dan bijaksana delai pandanglah buah di dalam bijak Delaikanlah diri siapa nan punya dari mana banalai asal mulanya kamano kulo tanpa tangkainya oh Tuhan bahkan nalan musim pabilo kato marusi Alung magito ay sama soalan babagai rupo sama soalan lay berbagai rupa lain bago adam lay balum berdompo Lay balum lay beribu ay balum berbapo balum sarugo balum nanarako oh Nur Muhammad dalam malimunyo Adisi itu nyubijo lay mulo kambanganyo Abijo nan satu di situ asalnya sama sonyo tubuh aku belum bernyawa Alhamdulillah syukur ibari Allah memakai dan suruh maantian antaga Lay juga kau dipandang dengan orang yang baik oh pandang tak sampai oh kepada Tuhan mampirkan mati oh sasila jalan Dalai jangan begitu Delai kita sekarang Lagi Satukan tali Tampe bapegang Supaya natagu Lain tujuh Lagi digadang manunyo ikulan juga lautara Oh kau belum tarang Begitu jalannya Kepada guru Andala tanya Karena jalan banyak simpangnya oh janji kau sampai ajal kau tiba Olay lidala kalu Kota pandai berkato mengucap kulima kau indah biasa mana kulima kemenol pulangnya Ada pun mana adapun mana kulimahnya Tuhan Ada jo kalau ke hati kalau ke hati terhambunnya jantan Iyo kalau ke bawah kalau
Oleh cuba uji batu jo intan timbanglah batu baik jo ringan. Keputusan ia pandai Kapado iman, iman dan dirati dan cara milan de Tuhan tubuh de kita waiti de Tuhan. Lasipan de Allah hai batin de insan la jadi rasulnya soal pengajian oleh kola bihala dari itu ilah banyuruan. Pun tuan Allah iyo api nala badai Litai lagi bo pandekara aso tolola sa ambong sasudai ko Tato jola gu siantaku dojo dun kiria kan jadi jo kan jadi jo Tadi kotolan bagara pulo tentunya kami bagara pulo Sekali di sinan, sekali di siko, hujan jopani, babale biaso, babale biaso. Biaso lima go adanan susang pusakola mo Bajang-bajang masih, bajalan rayo, bakapian mandi, rumah tanggo Ikolagara dikmi badu Karani buwe panjago mako Ambillah balang untuk pamike, untuk pamike balang nanti subarang ada jadikan Pura padang jalan barampe kalau bagi go kurang ci dua naga di kami akhirnya dapat nyoci dapat lagi at tolong sambung sesudah iko buwan na Laguna na sengero atau bolagu siranta kodo Tumutin ako Iya kan jadi jo bocor halus kan jadi jo Minta kobuli kanda babari babumi nasanang padi manjadi Kacing kwa paminan mandi ko jika paminan ka to Tata la do padi ti wa do la de
la paya